Биһиги аҕабыт Дмитрий Ананьевич Петров Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа, Албан аат орден толору кавалера. Кини 1921 сыллаахха от ыйын аҕыс күнүгэр Таатта улууһугар Тааттынскай нэһилиэккэ Таастаах диэн сиргэ күн сирин көрбүтэ. 1942 сыллаахха бэйэтэ тылланан Ийэ дойдутун көмүскүү уоттаах сэриигэ аттаммыта. Аҕам миэнэ буойун, албан ааттаах хоһуун киһи, Аҕа дойду сэриитин атаҕынан хаампыта. Ыраах хоту дойдуттан ыҥырыллан барбыта ытык иэһин төлөөрү ытык Таатта сириттэн. Уоттаах сэрии толооно уһуурбута уотунан, урааҥхайы самнарбат улуу сэрии кутаата. Хабыр киирсии түгэнэ холоруктуу ытыйар, хоһуун буойун саллыбат хаан тохтуулаах толоонтон. Бирикээһи биэрэннэр бэлиэчитинэн ыыталлар. Бинтиэпкэтин туппутунан буойун сыыллар өстөөххө. Саһан сытар фашистка саба түһэр саллааппыт соһуччута бэрдиттэн сабырыйтараллар кинилэр. Уоттаах сэрии хануута уоскуланы биэрбэтэ. Утуйары умуннаран угуйара кирбиигэ. Сорудаҕы толорууга сымса түргэн туттуута, сытыы мындыр толкуйа солунарар өстөөҕү. Хоту дойду хоһуунун ходот саллат буойуну, хорсун быһыы кинини хапсыыттан уолуппат. Үс төгүл дьоруой быһыы үгүс дьоҥҥо холобур үс уордьан сулустаах уот сириттэн оппута. Аҕам түөһүн киэргэтэр албан ааттаах ордена Аҕа дойду сэриитин ытык мала туоһута. Уруй буоллун буойуҥҥа, айхал буоллун геройга!